Pobjednik ostaje Gavi ili Palmer? Gavi. Gavi ili Nico Williams? Williams. Williams ili The GOAT Anthony? Anthony! Anthony ili Luis Suarez? Anthony. Anthony or Lewandowski? Volim Anthony, ali Lewandowski. Lewandowski ili Zlatan? Lewandowski ili najbolji Hrvat Modrić? Modrić ili Iniesta? Modrić. Modrić ili Zidane? Modrić ili Cristiano Ronaldo? Modrić ili Messi? Ja mislim da znam odgovor. Moram reći Modrić.